potrzebuję twojej pomocy. This is nothing new to me. Już dziś rusza 26. świat, a my nie mamy magicznej nazwy, która pomoże naszej gildii odnieść zwycięstwo. I will help you well, but for 30 days you will go out with my dog for a walk, and of course, he would clean up shit after him. Naprawdę, ale niech będzie, czego się nie robi dla przyjaciół. So we'll see what my magic roll of toilet paper will say. Young crazy people, Albanian gang, world hunters, Polish army, knights of darkness, dark gods. Let the fire decide. I dobra, i na tym zakończymy teraz. A ty, Mumio, siedź tam sobie dalej. Za chwilę zrobisz losowanie. A losowanie zamieścimy dopiero po 16, żeby nikt nas nie ubiegł i nie założył sobie gildii o takiej nazwie.